Azarüti, nührü akang la, bekhyah bekhyah la, nührü müsi sümro müsümrorü? Do you feel sad? Mahkhang nü discourage thsaro müthsaro? Sometimes nührü yo life la, I feel all alone, ba lümro mülümro? If yes, then don't worry. Nührü talüm ha. Chünye ihsa amüwanung yukheh khüdu Bible lanü nyichonung lile. Ko hütsüba yukheh la tsü nyüh khüdu, abi akang mii discourage, müsi sümba khüdu bekhyah rocho abi akang la. Ta Tsingrangba-nü abi khyang trocho ko langnücho. Anyünyü tsü achingkita third year students, ko adesü azarü mütüm papa lanü khütoi müsichonü thingyaro, nührü apüm khyang sü künyangsenü khechore, Tsingrangba-nü yuchirü apüm müwajüsong. Ihsanü apüm ninglang ihnü khudiba dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa, nü neng amüsa thsang, nü yanglih rung, ninglang khüta liro, limih la hütsüroh-i thsang. Nyümong mükhu tsuyonung ihrü khyang chünye khülo. Ko ihrünü khüta parü mülang pehjüro, hütsüroh-i ihrü mülang pehjüng. Ko atsatsüla ihrü tanü, ta amütsaba lanü ihrü khümchong. Tunüo, yanglih zii ko ahechi nü lümthsang. Amen. Chünye, ihsa lesson amüngauba nyichonung, ko azengtacho tsü akhudiba yangthsarü 19, 1 lanü 18. Hütsülanü ihsa yukheh akhikyong nyichonung, chünyelang ihsa tu nyichonungba-o khangla, Elijah yo yukheh akhikyongnü nyichonung, abi yo life, abi sü, ko abi yo life la hütsü tu discourage phase thsacho, tunü müsi sümcho, hütsü ihsanü akhikyongnü nyichonung wünung. So first of all, Elijah tsü sü. Elijah tsü prophet khüdu. Ihsa Sangtamrünü, Elijah tsü azikehrü khüdu thsacho. Khai abi liba bekhyah Israel la, nyitsarüti müyudsirü khütang licho. Tsingrangba khyang mübünung müli arühnü Baal tsingrang mübücho. Baal tsingrang mübücho. Ko nyitsarü Israel hütsüla lide, nyitsarüti tsü mütse müla, müsi mülanü, arüh nyitsarü amütsa thsacho. Ko Elijah-nü Tsingrangba-nü arüh khyang tsü, arüh nguchiba tsü tae, wükonü Tsingrangba tsü de yujeba yongbanü, abinü yusi tsü sobonü rüchicho. Ko nyitsarüti amütsa khütang liba sünü Elijah-nü nyitsarü amütsarüti tsü kehsenü rocho. Abinü Elijah tsü brave man, abi tsü brave tase azi nyitsarü thsacho, ko abinü hütsüta nyitsarü hiri arorüti apüm tsü abinü fight thsanü, abinü kehsenü rocho, abi mülingnüsü, abi tsü brave man thsaba sünü, abinü hütsüta nguchinü rocho. Ko abinü hütsüta nguchinü rode, khai Israel la yangthsaba, king liro, abi neng tsü Ahab thsacho, okay? Abi neng tsü Ahab thsacho. Ko abi anitpü tsü Jezebel thsacho, abi neng tsü Jezebel thsacho. Ko Elijah-nü nguchinü roba, arorüti khyang kehsenü roba tsü Jezebel-nü yusi tsü yuchicho. Ko abinü khütang zii chorocho Jezebel-nü. Because Jezebel tsü Baal tsingrang mübürü, akang khüdu licho. Arüh tsü Tsingrangba müyudsi Baal tsingrang khyang yudsinü roba sünü. Khode Elijah-nü abi yo azikehrü nyitsarü, Baal tsingrang yo azikehrü nyitsarüti süsohkoba abinü khode yuchicho. Abi tsü khütang furious kangcho, abi tsü rilong chorocho, ta ko abinü zii choronü abinü challenge thsacho Elijah khyang. Ihnü nü müpehjünung, abi Elijah khyang revenge khyünung pü abinü yocho, ko abinü hütsü yusi tsü Elijah khyang müthehjücho. Ko khode Elijah-nü yusi tsü yuchicho, Jezebel-nü abi yangchile, abi süsohnungba, revenge khyünungba, hütsütade, Elijah tsü trahcho. Because Elijah-nü müdhele, arüh tsü müsi müla, nyitsarü amütsa, lümlong amütsa, nyitsarü mah do, Tsingrangba mütrah mah do. Hütsüeko Elijah-nü trahcho, ko abi hütsüba Israel mütüm lanü pehjüba abi, tsehnü lang aching tsehnü tsicho abi, pula tsicho abi, trahnü, ko abinü tsehnü tsiyade, abi singdong khüdu, under the shade mütüm khüdu la abinü kyashangcho. Ko hütsüla abinü pümkonü abinü dangkhidangnangcho. He prayed. Abüdongba, abi khütang sad thsacho, because adela abi müling mah do, trünü Tsingrangba dangkhidangnangcho, "Help me, Lord," tanü, abinü Tsingrangba dangkhidangnangba tsü, ihnü hila quote thsanyere, abinü tu yocho. Abinü Tsingrangba dangkhidangnangcho ko hita yocho. Abüdongba, hi tirale, ih süsong, ih sücho atsaubai, pü Elijah-nü Tsingrangba te dangkhidangnangnü yocho. So hila ihsanü tu nyichoro, abi tsü give up thsanye baro ihsanü nyichoro mah do. He went to the extent, ih süsong, yo, ih sücho atsaubai ta abi khütang frustration thsanü abi lungri, abi Tsingrangba te hütsüta dangkhidangnangcho. Ko abinü hütsüta dangkhidangnangnü abi rest kyashang yade abi yüpse tsicho. Abi yüpsenü tsiba khangla, river a angel abi khyang hotingcho. Abi hitanü kyashangnü püm yade river nü hotingcho ko Elijah khyang, "Elijah, nü sürong, nü kih ko hümdhse hi tsung, nü kyashang ko hi tsung," pü yocho. Ko abi süroba tsuba khanglang, thali yüpse tsicho abi. Ko thalinü river angel nü thali khamüsucho. "Hai, nü sürong, nü thali de atsing langtse wünung lile, nü yo nguchi müthame. So wake up, eat," angel rünü abi khyang khütang tsünü rükucho, help thsacho. "Wake up, Elijah, nü wünung bai thali, hütsünü, nü hiri tsuyongnung tsuko energy ngukonü, thali tsinung bai hütsünü wake up," so. Hütsütade Elijah-nü süroba tsuba khanglang, thali he traveled for 40 days and 40 nights. Abi lang atsing tsenü 40 days, 40 nights abi mountain langki wücho. Ko tsenü wüde abi lungko khüdula kyashangcho. Azarüti, lungko means cave eko. Cave. Nührünü imagine thsaang, abi tsü hila cave lungko la kyashang yale pü. Ko hila la Abüdongba-nü abi khyang hotingcho. Ko abi khyang yocho, "Elijah, nü tu nguchiro?" pü yocho. "Nü la tu külüpro?" pü abi khyang jingtingcho. Hütsütade Elijah-nü tu lalingcho. Hila ihnü exact abinü tu lalingcho, ihnü quote thsanyere thali. Hita yocho, abinü hita lalingcho. "Abüdongba akohba Tsingrang, ihnü nü tu dikehrore. Ta nü müyurü Israelrünü nü te azing chotaba changyangko, ko nü pholu changyangko, ko nü azikehrüti atümung süsohko. Ih tu nying lile, ko arühnü ih mii süsohnung yangchire." Hita exact abinü Tsingrangba te lalingcho. So hiba ilanü ihsanü tu nyichoro khangla, abinü Abüdongba te lungrinü thapcho, abi discourage thsanü, abi müling du nying lile, arorühnü dela abi mii süsohnung yangchirobai. Nyitsarü Israelrüti apüm Tsingrangba-nü chapeh khangko, Baal tsingrang mübürübai, Jisu mübünung müli arühnü adela hi Baal hi tsingrang hi du mübünü, Tsingrangba-nü chapehko, hütsünü abi lungrinü, abi mülinge pü abi discourage thsaba tsü hila ihsanü ngure, abi müsisamba tsü ihsanü ngure, ko hütsüta Abüdongba te yocho. Ta Abüdongba-nü tu yocho, abinü tu lalingcho. Abüdongba-nü Elijah te hita yocho. "Elijah, nü tuepü lümhüro? Why do you worry? Nü ta lümhü. Israel la nü müling mah, thali yutsirü ade 7000 milang thali lile, Tsingrangba khyang yutsirü adesü lile, Baal chah mükhukehnü mübürü thali adrong mühle, ih chah yutsirü thali adrong lile ko Elijah, nü tuepü lümhüro, nü thalinü wüng, nü Damascus lang tsü thalinü wüng, ko hütsüla nyitsarüti tsü langnürü leaders tronü, nü thali adesü, akang asi hütsüla wü dikehngba Tsingrangba-nü abi khyang encourage thsacho, abi khyang low feel thsayaba tsü abinü abi khyang lift thsacho, encourage thsacho, ko abinü lang direction asi thsacho, new hope, new road thali abi khyang hütsüta Tsingrangba-nü solution thsacho, okay? Ko hütsüta Tsingrangba-nü abi khyang tronü, abi khyang trocho, ko Elijah-nü hütsüta solution ngunü abi, ako abi mükünyangnü yaba sü, Tsingrangba-nü solution thsako abi hope ngucho, abi künyang becho. Azarüti, chüngyang hiba yukheh Elijah hi ihsanü thali back wüko review thsakhangla, ihsanü abi yo life study thsakhangla, abi tsü brave man, amüsi amüla brave man thsacho, azikehrü khüdu thsacho. Ta abi bekhyah khüdu la la abi brave thsane, azikehrü khüdu thsane sü, bekhyah khüdu la abi discourage, bekhyah khüdu rocho, müsi samba bekhyah rocho. Ihsanü abinü, ihsanü Bible la abinü Tsingrangba te yoba, I yo akang khyabeng, take my life, quit thsanyecho, abi life tsü, I akang la tu mah, Abüdongba nünü khyabeng, hütsüta shi extend abinü wünü abi müsi samcho, abi mükünyangcho, ko hütsüta abi Tsingrangba te yocho. Ta Tsingrangba-nü abi khyang trocho ihsanü, chünye UK la nyichehre. Azarüti, nührü akang la mii bekhyah bekhyah hütsüroh-i discourage, müsi samba bekhyah linung, liyanung. Miss nü lümtingko nührü akang ade high school life, hiba stage, high school stage la, nührü mii tutu discourage feel thsayanung nü ba ihnü lümtingko. Ko ihnü atsauba nyichehnung tsü nührü khyang jingdichoba du thsanung thsae ba ihnü nyichehkonü ihnü ikyo survey khehcheh. Ko ihnü phone calls ti thsanü ade la ihsa situation mütsarü tsü phone calls lanü du ihnü yusi khüdu anyüh ihnü khebülungcho. Ko ihnü few examples ihnü hita share thsanyere, nührü usually tu yo problems face thsarünü. Khürünü yoko, family la khürü mami mülerübai, khürü papa mülerübai. Ko nührü akang la, nührü yo papa mülikha, per life la papa linü, aunü, trezenü, time spend thsanü, protect thsanü, complete family hütsüta ngude arüh tsü khütang müsi samre ko yocho. Discourage thsare, khode arüh yo family, loving family tsü ngunü, ko abi yo life la, abi yo important person khüdu abi yo life la müliba tsü, abi khütang hütsüri ngukonü müsi samnü discourage thsare ba yoko. Khang khürünü la adesü studies la mii focus müthsachere ko yorübai. Because family la, you know, yepataba mii khütang lirerübai, arguments ti lirerübai. And because of these arguments, yepataba nü mii nührü studies mii affect thsa, sometimes nührü focus mii müko thsanü discourage thsare, hütsüta sü share thsako. Adesü, azarüti khürünü nührü turütinü expectations lirerübai studies la. Ko nührünü hütsüba expectations turüti yo fulfill müthsade tsü nührü mii discourage thsare ba nührünü share thsako. Hiba studies expectation turütinü yoboba la miss nü hila point khüdu yonyere. Azarüti, turünü nührü khyang expectation yoboba hi, nührü thsasohnung nengdang expectation yoborübai. Hütsüeko hiba expectation tsü nührü discourage müthsasohnyere nü. Okay, discourage müthsasohnyere. Negative lanü mükhehsohnyere. In fact, positive lanü khehsohnyere. Ho turütinü nührü khyang yepayanung, khütang khütayanung, criticize hayanung, tuepü hi thsasoh, hiri yodayanung, tange nührünü nyichehsohnyere, turüti tsü nührü thsasohnung nengdang tu, thsasohnung nengdang tu yeparübai, criticize harübai. Ayung lanü la nung müile mübüsü nührü thsasohnung nengdang amichah nührü khyang yepanü king hütsütanü yorübai. Hütsüeko nührü kindly nührünü negative lanü mükhehsohnyere. Positive lanü khehko, challenge thsanü khehko, turüti khyang atsa proof thsanung du müküpnü ba miss nü nührü khyang hila, ihnü pathsa hiba point la emphasize thsanyere azarüti, okay? Few examples ihnü yoko, ta ade examples ti adrong linung nührü yo life la. Ihsa yo life situation problems tsü papa e, akang tsü papa e, ihsa hütsüroh-i situation papa, ihsa yo problems, müsi samba tsü situation papa linung. Ta chünye tutu problems tsü thsang azarüti, tutu discouragement nührü face thsayanung, tula müsi sam, papa tila nührü müsi samyanung ta tutu sü thsang azarüti. Chünye hiba Elijah yo UK reminder thsasohnyere, lümkehsohnyere, nührü müsi samba bekhyah rode. Chünye yo UK hi tsü nührü nengdang reminder thsanü, khode müsi samnü hiba UK lümchehnü, khüta Tsingrangba-nü Elijah khyang trocho, hütsüroh-i nührü akang la sü, nühnü Tsingrangba khyang yudsi khangla. If only you have faith, okay? Nühnü dangkhidangnang khangla, nühnü pray thsako Jisu khyang share thsa khangla, abinü nü khyang sü, Elijah khyang khüta direction thsacho, khüta abi khyang solution thsacho, nührü khyang sü solution thsanung. Tange nühnü, first of all, Tsingrangba tsü yudsinung tsütale. Faith linung tsütale. Ko abi khyang dangkhidangnangnung tsütale. Okay? Because Tsingrangba amüi la ihsa apümnü müdhele. Atümung yola atuiba amüi tsü Tsingrangba yo amüi mah do. Ihsanü khila milile mah do. My God is so strong, so big and so mighty. Khila yoba re. Hütsüeko nührü friends timi share müthsaba bekhyah linung, problems khürü la turüti khami müthsaba linung, hütsütade nührü du thsanung. Tsingrangba la, nührü apüm phone lile mah do. So nührü phone tsü Tsingrangba la 24/7 online la yare ko, available thsare abi la anytime. So anytime nü problem thsakhangla Tsingrangba connect thsang, dial thsang, ko nü sad thsayaba sü, Tsingrangba-nü nü khyang smile hiro tsünung. Okay? So hiba yukheh khunü, ayuchirü azarüti apüm alaa müwajüsohng, müsohng. Hello azarüti, nührü apüm tsü tu lineba sürünü longtire. Ade Miss Lilongla-nü kheba lesson kyo tsichonü nührü apümnü tsünü nyikoba longtire. Chenge hiba Sunday sü sürünü nührü yo book lanü lesson khüdu, yukheh khüdu, akhikya lesson lanü akhikya khüdu yonung. Chenge anyingchoba ihsanü nyichonung tsü, anyingchoba mükyüpa müyalan thsanung, hütsü amüi. Hiba anyingchoba la lümkeh yu tsü lile, hiba lümkeh yu tsü ihnü hita khire. I yuzeng tsü hi, ihnü nührü müicho kyo, nührü khüdunü khüdu müitang. Johan 15:12. Lümkeh yu, Johan 15:12. Jisu hiba limih la mürüde, nyitsarü apüm yuzeng la du licho. Khüdunü khüdu müitaba mülicho. Ta khode Jisu hiba limih la rocho, abinü nyitsarü khyang alangba khüdu la tocho. Abinü khüdunü khüdu müinung tsingicho, apu abinü sü parü khyang müi ngusohcho, parünü abi mümüinge sü abinü müi ngusohcho. Ihnü hila yukheh khüdu yonung nührü apüm tsünü pümba nyinü. Bekhyah khüdu, thsüzarü khüdu, müwariba licho. Müwari tsü nührü shajanung khütang lümsacho, abi lede school lanü chuti thsaronung, müyangrü la wüba, football thsainung, badminton thsainung, münyi sü cricket thsainung, running race thsainung ta abi ta künyang saja rachi yacho, tangi sü nyümong khüdu abi thungyingnü sangnang pehcho abi, abi thungyingnü sangnang pehba yapchi la, suronung sü mütsaba sangnang yapcho abi, nyümong adrong sangnang yapcho, müyangrü lümcheh ta rocho, hütsü bekhyah abi müyang khüdu licho adesü, aseba müyang khüdu licho, müyang khüdu licho, abi müyangba asenü, abi müwari sangnang leba yuchibanü, shang abi kulang shang wücho, shang wüba abi yola pümbecho. Abinü asenü, abi müyangrü aparü football thsai, tungkula football münyi sü cricket thsai liba lümcheh ronyi sü, abinü müwüba müwari abi müyang tsüta liba müdhebanü, abinü müwari yola pümba yukheh ta Bible khiyo münyi sota ta pümbecho, ta pümba anyüh künyang ta ta pümba müwari nyümong khüdu kyangbecho. Hütsü kyangba anyüh school lang sako wü bekhyah ase. Ailümrü family lanü robanü ase kheh la pencil mülicho. Hütsüeko asenü müwari te pencil khüdu chingcho. Tangi sü müwarinü müchacho, müchaba ase abi müsi changnangcho hütsü bekhyah. Abinü abi müsi la, I müyang müwari abi changnang lide, abinü hitoi tro abi yola püm abi shaja wü nyinge sü müwüba abi yola püm trota roba hitoi troba abinü pencil khüdu minü abi khyang müchiba tsü müsi khütang tsü lümcho. Hütsüri müsi tsü lüm yade nyümong khüdu Mary-nü amüyang ase kang pencil müjüba tsü lümchirocho, lümchiroba abi Mary-nü abi müsi thsa amüyang asenü abi hitoi tro, abi yola du püm abi changnangde, abi yola du püm abi troroba lümcheh, abinü pencil khüdu müjüba tsü abi jangjang Mary amüsi la guilty feel thsacho. Hütsüeko abinü next day school la wüba amüyang ase kang pencil, abi kheh la liba pencil atsauba tsü abi kang amüyang ase kang jücho. Tsüba anyi tsü künyang amüyangrü atsa kang anyi ta liwücho. Hütsüeko azarüti, nührünü müyangrü khüdunü khüdu müitanung, trotanung, taurü, afürü, amungrü, müinung, trotanung. Hütsü thsakhangla Jisu-nü nührü müwajünung. Ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Jisu-nü nührü müire. Hiba lesson hilanü changkanung. Dangkhidangnangre. Amüi Tsingrang, nühnü ihrü müichoroh-i, ihrü müitanung trong. Amen.